Tam sim no lawv yuav tiav na. Lawv pab pab xyoob li os. Peb Hmoob ces nyob txom txom nyem ces ua tsev vov nplooj nyob xwb ces yog ua li no ua xwb na. Ib pliag no ces lawv vov, lawv yuav muab cov nplooj uas tav peb cov cuam no coj los vov tso. Puas yuav laib lub tsev no rau hais tias tus tub thiab tus nyab nkawd nyob lawm na. Lawv tsev Hmoob no txom txom nyem kawg li. Lawv ua tsev vov nplooj nyob xwb los ua no ces poob poob zog thiab tiam sis mas tsis muaj nyiaj ces ua li no nyob xwb yom. Txawm tias lawv nyob tau zoo li no los kuj nyob tau kaj siab kawg thiab na. Tam sim no lawv tab tom ua ntsej muag noj na. Ub, qaib ntau kawg li. Me hau ntawm no los? Tsis yuav lub no mog. Nyob ni, ob lub ntab ntab. Nyob ni qau. Saib peb tsis tu. Ib ob peb plaub tsib rau, ub, rau tus qaib tiag. Lawv tsis muaj tsev ua mov ces lawv ua kiag nram qab tsib taug no noj xwb. Cov no yog qos, tsis muaj zaub noj ces lawv muab cov no coj mus ua. Lawv txom txom nyem tsis muaj tsis noj ces lawv muab cov qos no coj mus hau. Cov no lawv hu qos dab tsi no ne? Puas tom tes? Lawv muab cov qos no coj mus hau xyaw zaub, xyaw zaub noj na, kuv twb tsis tau noj dua thiab xyov nws qab zoo li cas. Sov tshaj li. Cov no cov hnyuv qaib, cov no cov kua tag thiab khooj tes qaib. Cov no ces kuv coj nej mus saib lawv vov, cov no lawv vov tsev na. Lawv vov tsev ne, coj nej mus saib lawv vov lawv lub tsev hais tias saib yuav vov li cas. Hnyav tshaj. Coob tshaj li, ua tsev lom zem tshaj plaws li hnub no. sim no ces lawv vov tau na. Ua tiav lawm na, ua tiav lawm ces lawv noj mov. Kuv coj nej mus saib lawv noj mov na, lawv twb ua tiav ces lawv twb ua tau hmo rau kwv tij neej tsa sawv daws noj. Lawv lub tsev ua tiav tas. Tam sim no lawv tab tom noj mov na. Dub dub li tsis pom ne. Tiav na, tiav lawm ces lawv ua ib pluag hmo noj. Seb lawv noj mov ntxuag dab tsi. Koj noj tsis noj koj li mus tsov koj ha. Tsov tsov koj koj koj. Ob, tes no yog kua taum yog. Tes no yog kav ywm, tes no yog nqaij qaib, tes tid yog qos, cov qos puas tab kuv thaij rau nej saib na. Tes no yog dab tsi ne? Kua qhub. Lawv ua tsev tas ces lawv noj mov na. Cas pos huaj luaj ne. Lawv tau koob nyiaj pos pos. Ib txhia ces twb noj noj mov tiam sis tshuav ob tug es tus tswv tsev nws tsis tau nqees los na, nws tseem ua ua lub ruv tsev. Ib pliag no nws nqees los nws mam li noj. Ua tiav na, ua ib hnub ces yeej tiav lub tsev no na.